veliki pozdrav svima ljudi, dobrodošli nazad na moj kanal. Ljudi, danas radimo reakciju na posljednje golove igrača za svoj klub. Znači ljudi, ukratko zašto me nije bilo, pokvario mi se telefon, ujedno je laptop, sve u isto vrijeme. Za laptop sam baš dugo čekao ekran. Tako da ljudi, evo, gledamo se opet i vraćamo se YouTube-u, a vi udarite po subscribe dugmetu i idemo u video. Znači ljudi, gledamo, znači evo vidite, crazy last goals for clubs, znači zadnji golovi. Idemo da vidimo. Vidimo tu Salaha, Di Mariju, Ronalda. Haaland gegen Lotka. Haaland gegen Lotka. Haaland zadnji gol za Borusiju. Iz penala, ali nema veze. Zadnji gol. Bale. Zadnji gol. Pa fino. Fino. Zadnji gol Di Marije za Pariz. Praktički se ušetao u gol. Aguero zadnji gol. Naježim se. Reklame će sad. Jel moguće ovo? Ronaldo zadnji gol za Juventus. Odbijanac, ali nema veze, zadnji gol je zadnji gol. Pogba, zadnji gol protiv Brna. Jako. Baš je ono lepo udario. Taman toliko jako koliko treba da ode pod prečku. Coutinho, kad je ovo brate bilo 2018. na 19. tako nešto. Prelepo. Lewandowski za Bayern. Odlično, glavu. Baš ga lepo. Messijev gol glavom. Znači veliki respekt za ovog igrača. Znači ovo igrači na ipo. Era Cristiano Ronaldo i Messi. Ne zaboravim. Darwin Núñez, zadnji gol za Benfica. A dobro, lagano je. Ubacio u mrežu. Mbappe u zadnji gol za Monaco. Oho, lepo. Lažnjak, golman. Aha. Insigne, zadnji gol za Napoli. Dobro, iz penala, većina ovih zadnjih golova iz penala. Griezmann, lepo. Polumakazice. Lepo nešto da se... ovo je bio gol za titulu City-a. Kakva golčina kompanija. Kaka, zadnji gol za Milan. Jako lepo. Pokazujem čovjek smijeć. Dybala, zadnji gol za Juventus. Koliko je meni ovog igrača žao. On je meni bio omiljeni igrač. I baš mi žao jedno vreme, pa dosta vremena nije dobio šansu da igra i eto, mogo je u puno bolji klub. Ovo je Azarov zadnji gol. Polepo protiv Arsenala u Ligi Evrope. Ibrahimović, lasan, lagano, unutrašnji. Lukaku gol protiv... Ne vidim kako gol. Ne vidim i dalje, ali zadnji gol. Del Piero, više reklame. Del Piero zadnji gol za Juventus.
E agora no campeonato. David Silva. Lepo je David Silva. Zadnji gol, ali pa ja mislim da sad i Uma najveći. obra de arte. Wolfsburger. Luis Gustavo. De Bruyne, zadnji gol za Wolfsburg. Opa, dosta lepo. Con il destro sul Dosta primo lepo. palo. 2-1. Kevin De Bruyne. Ozil, zadnji gol za Arsenal. Prześlizgnęła się ta piłka po rękach do bramki. 3-0. Jest po meczu. Mesut Özil zamyka. Steven Gerrard, zadnji gol za Liverpool. Lepo. Izgledalo je kao da će da razvali mrežu, ali je zapravo samo lagano. Sorry. Lepo. Protiv Bayerna. Lepo ovdje lažnjak i onda lagano u čošak. Zadnji gol za Barcelonu. Gabriel Jesus, zadnji gol. Od kako je prešao u Arsenal, dečko rastu. 6 goals in a week for Gabriel Jesus. Well, the Blues have shown that a right. Oni Foden. Felix, zadnji gol za Benfiku. On više i nije neka igračina, koliko se pričalo da će biti. Ronaldo, zadnji gol za Real. Glavom. Oni Marcela. Çalhanoğlu. Son, zadnji gol za Leverkusen. Lepo uletio i zabio gol. Lorenzo Insigne. Koulibaly, zadnji gol za Napoli. Jako lepo glavom. Najwyżej wyskakuje. Kalidou. Da vidimo ko će nam još doći u reakciju. Rafinha strikes the ball. Rafinha, zadnji gol za Leeds. Iz penala. Lagano. Golman, ni strano. Tako da Rafinha lagano zabija. Ramos. Dobar, jako penal. Sané, zadnji gol za City protiv Uniteda. A nije baš nešto, ali gol je gol. Dušan Vlahović, zadnji gol za Fiorentinu. Lol. On je i dalje ostao igračem. Havertz, zadnji gol za Leverkusen. A dobro, malo sreće, ali opet rekao sam gol i gol. To ligilo. Sancho, lepo. Kako je lažnjak zalego dole, kao da ga je neko ispuštio. Pa je, za West Ham. Lep gol slobodnjaka. Taman pala di treba. Protiv Liverpoola. Braziliček Tchouaméni. Tchouaméni. Oho. Ovo je za sad najbolji gol. To cena w tej chwili skoczyła o Boga jakieś mi 5. ima velika je distanca. Jack Grealish zadnji gol za Aston Villa. Klasično, letio. Stabs it past Pope and Villa are back in front. Salah zadnji gol za Rome. Salah, c'est dedans. Après le doublé de Stéphane El Shaarawy, celui de Mohamed Salah. On les deux. Lepo. Džeko, tu s njim. William, zadnji gol za Chelsea. Lepo, iskreno. Evo, znači, kraj vi.